Welcome to today Fresh Manna. United in Blessing. Psalm 133. Make una see as e dey good and wonderful when God people dey stay together for peace. E dey be like better fine oil wey dem pour for person head, wey go rush come reach him bear-bear. E rush go Aaron bear-bear and the holy garment wey e wear. E be like the dew for Hermon wey dey flow from Mount Zion. True true, na there God for say him blessing go always dey forever and forever. The popular saying say united we stand, divided we fall show the power wey dey inside unity and when people work together. E remind us say to join hands, e no just make things easy, e dey make am more effective because e strength dey for numbers. Christian waka no different. God keep special corporate blessing for people wey unite for Christ. Fellowship join us together inside blessing, and blessing dey, in turn, strengthen our fellowship. Psalm 133 show say special blessing rest on brothers and sisters wey dey live together in unity. The sweet anointing oil wey dem dey pour for Aaron head so rich, refreshing and overflowing na picture of God abundant grace. Just like dew from Hermon dey bring life and fruitfulness go reach Mount Zion, unity among believers dey produce spiritual life, freshness and good works. David write for Psalm 133 as one of the songs of ascent. Pilgrims wey dey travel go Jerusalem for big feast dey sing am as dem dey go. Families, tribes and nations go dey join together, united with one purpose, dey sing about unity. That one mean say unity no be just big grammar, na real life experience of God people wey dey waka, worship and rejoice together as one. We too suppose to copy this attitude of unity. Ephesians 4:12 show say blessing no be individual favour, na divine communion wey dey build intimacy with God and unity among him people. When believers waka in peace, love and harmony, dem go dey reflect Christ heartbeat. Bible say how good and pleasant e be, meaning say God dey delight to pour sweet, attractive, life-giving blessing upon him people wey choose unity. Disunity, on the other hand, dey choke the flow of God blessing. James 3:16 warn say where envy and strife dey, confusion and every evil work go follow. Division dey block spiritual growth, dey weaken prayer, and dey open door for devil to plant quarrel. No wonder Jesus pray seriously for unity. For John 17:22 to 23, he say, "I in them and you in me, for them to dey perfect in one." When we waka for this kind unity, united we stand go turn spiritual weapon wey go push back darkness and draw down God commanded blessing. E get special power to fellowship with people wey get the same mind in Christ, no matter their tribe or nationality. For that kind unity, conversation go flow easily because the bond of love for Christ pass every earthly differences. But we dey live for time when division, competition, comparison full everywhere, even for church. Many dey try to outdo each other for ministry, business, achievement, or church growth. But believers don receive higher calling, say, as Hebrew 10:22 to 25 remind us say we suppose encourage one another and no neglect fellowship at all at all. As children of light, according to 1 John 1:7, we no fit live like people wey dey for darkness. The oil wey dey flow so from Aaron head go reach him bear-bear and him cloth show say blessing for God kingdom dey connected. When one believer receive blessing for God, all of us go benefit. For God design, blessing no suppose to dey isolated or purely private. Unity no be automatic o. E require humility, patience, and forgiveness, and intentional love. E mean say person go choose understanding instead of assumption, grace instead of quick judgment, peace instead of pride. Every believer get role. Make you ask yourself, I be peacemaker? I dey add to unity or to tension? To waka in unity na daily decision wey dey honour God and unlock im commanded blessing. Even today, unity still dey bring clear blessing. When family dey united, peace go reign for house. When church embrace unity, revival go break out. When ministry team work together, without competition, God kingdom go advance fast. Unity dey multiply strength, increase impact, and speed up God purpose. Even for business or community, unity dey attract favour and open way for progress. When we waka in unity, we stand united in blessing, dey share the portion wey e be say God don pour out for im people. So no matter where you dey, make you not just be peacemaker, but make you make sure say you dey advocate for unity. Reflection question: in which part of your spiritual life na im God dey call you make you pursue unity? E get relationship wey you need to reconcile or strengthen so that you fit waka inside God communal blessing. How you fit consciously contribute to unity for your church, ministry, or community today? Make your prayer come be, bind us together, O Lord, with your love. Make we continue to be one mind, one voice, and one hand, joined and united in Christ. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and to touch life. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us at Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo. For WhatsApp na Fresh Manna channel. Or for blogger.com na Fresh Manna. You fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership dey make a difference, and together we fit impact lives for God kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.